Hola, hoy vamos a ver cómo silenciar vibraciones y sonidos del toque de pantalla en Black Shark Pad 7. Para esto pasamos a los ajustes y luego abriremos aquí la pestaña Sonido y Vibración. Bajamos un poquito más y buscamos esta posición de vibración y vibración al pulsar. Aquí bajamos y desactivamos la penúltima posición, Respuesta, táctil. Luego podemos salir, bajamos un poquito más. Y aquí tendremos que quitar dos posiciones, sonidos al tocar y hacer clic. Y también tonos del teclado telefónico. Y bueno, si nos molestan otros sonidos como de bloqueo de pantalla o de carga, aquí también se puede quitarlos. Y es todo. Gracias por el vídeo, danos un like y suscríbenos. Hasta luego.